Este vendría a ser la NK300, ¿no? Ahí están sus características. Ustedes pueden ver que es una bonita moto, ¿no? En particular a mí me gusta mucho el color. Estos sliders que ustedes ven en la parte de los costados son unos sliders que yo compré por separado, no vienen con la moto. Esto más que todo para proteger la NK de los golpes, ¿no? De las caídas. Así se ve en la parte delantera y así se ve por los costados, ¿no? Ustedes de repente van a decir que tiene un semejante, ¿no?, con las KTM, pero para mí es mucho más bonita que una KTM, ¿no? ¿Por qué? Porque es mucho más futurista, ¿no? Su diseño es mucho más elegante. Ahora les voy a enseñar cómo es el tablero. Ahí está. Cuando nosotros encendemos la moto, emite un sonido, ¿no? Se activan los circuitos electrónicos por dentro. Vamos a prender también las luces de parqueo. Las luces de parqueo son en la parte de adelante y en la parte de atrás. Esto también es algo que me agrada a mí muchísimo, ¿no? Porque eso te permite tener, bueno, acompaña más al diseño también, ¿no? Quería mostrarles también el sonido del motor, ¿no? Quería que ustedes escuchen, así que voy a tener que poner en neutro. Bien, y esto sería el encendido, ¿no? Ahí está. Bien amigos, entonces con esto ya finalizamos y vamos a compartir con ustedes ya cuando estamos regresando rumbo a Huicungo, ¿no? Que es donde nosotros hemos venido. Y cuando estamos allá trataremos de filmar, ¿no?, toda esa trayectoria de retorno desde la ciudad de Juanjuy a Huicungo, para que ustedes vean cuál es la forma, cómo se comporta la NK300 en pista. En su última versión 2025.